Hello guys, phung kaham jotono no. Tabuk hwnkhe phung aijak, hwnkhe ang tabuk bari o thangnai nai tongdi guys, eko bike rok start rwi nakha, eko tabuk ang check khe twlangwi thangnai waisa bai. Tabuk hwnkhe ang pura oldek lama o sokpaijak, tabuk bari sogwi ya kho, tabuk sogwi nai mo naidi, mo hwnkhe bagan, buini bagan ta. Oyang o hwnkhe dragon ni bagwi omo thik swnamwi tongo ja, dragon kailainai oro. Hwnkhe bari ni lama tongmani agi o hwnkhe tak hwnkhe dragon kaijak bai sinai ta. To finally sokpaikha bari o, tabuk naitongdi norok no ang bari o tam tam tong norok no phunukgano. Naidi pura. Omo khe chini bari. Yang khe thalik. Guys, onek din ni pore ang taisa sokpaijak bari o, 6 mas, 4-5 mas le wngkhana, hwnkhe sokpaimani se bari o kono kwrwi kha, bari pura langtang wngkha, langtang kono kwrwi. Hwnkhe norokno nukkhana bari pura phaka khali. Hwnkhe chwngkha maisingo simi se bari khai o jaga o. Hwnkhe bo tabuk tobo je manmani ang twlang thangnai dalorok phano, dalorok mankha hwnkhe to dalorok twlang thangnai. Hwnkhe tabuk to kutungni jora o aswk thokmui rok chakha hwnkhe sori o joto mane sori o problem phainai. Amoni bagwi tabuk dalorok bwtwi rok chamani no sobse kaham. Amoni bagwi ang dalorok chanani bagwi dalor naichomna phaikha phungai siri siri. Hwnkhe besiri thokmui chakha hwnkhe bo sori o khoti khainai. To guys, naitongdi ang tamo man dalo, bo tam dalo man norok no ang phunugwi tongo. Mo nung sinai tini ni muichukung dalo eko. Chakhumra brosok. Morok no ma thulsinai je bujimani to. Tabuk hwnkhe kholoi paikha eko chakhumra bosok no waisa mano je kwlwi kwlwi saywi. Naidi tabuk hwnkhe ang sunani bagwi twlang tongo eko, norok nukkhana bwswk kwbangma ang tini dalo kholkha chakhumra. To guys, tabuk hwnkhe suna bagwi sokpaijak eko. Mo hwnkhe sobji, mane muichukung ta ang dalo. Dalo no tabuk hwnkhe suwi nanai pura poriskar khe eko twi o. Tabuk suwi eko nogo thang sinai, norok no nogo thang kani phunuk sinai, suma rok phunuk manglak tamni bagwi hwnkha hwnkhe tini stand no kono tujakya, mobile stand no kono tujakya ta hwnkhe bahai khe le nwng o jaga o phunukna ba. Ariya dabo guys na, hwnkhe norok ano jodi hamjagwi tongkha tak subscribe khe, share khe, like khaidi, comment khaidi guys. To nogo thangwi ang norok. Tabuk khai muichukung helep lai tongo ma bai ko nai tongdi, busu muichukung bang. Tabuk phungo mono chwng tini phungo bwtwi chalainai berma bwtwi, sabo sabo berma bwtwi thokjak comment khai sadi la. Eko yango tabuk hwnkhe mui boksawi rikha, swkang twino kutung khai rikha moso rok khichonwi, tarpore mo hwnkhe mosdengni bata baisong thik khaijak. Tabuk hwnkhe 50% mui monjak nai, nai norokno nukkhana kol naimani, wah, tini khe mui first class wng sinai, thok sinai guys. Yango hwnkhe mosdeng nai naidi, mosdeng deng nakha yango hwnkhe mui final pura monjak norok nukkhana. Tabuk hwnkhe mai chanani bagwi khorwi nakha, tabuk hwnkhe chasinai. Tinini video orono paikha, malainai next.